Malawi Brief. Kafukufuku waonesa kuti Amalawi akuphwanyidwa ufulu wawo, ndipo chimanga chimene boma la Malawi chinagula ku Zambia chiyamba kufika posachedwa Pompano. Zambiri mu nkhani madzulo pa Times Television lero pa 28 December 2025. Munkhani yathu yoyamba, ripoti la chilungamo la 2025 lapeza kuti dziko la Malawi silikuchita bwino pa nkhani za maufulu wa anthu. Nthambi yochita kafukufuku ya National Statistical Office NSO idachita kafukufuku wokhudza chilungamo mmene chimayendera mdziko muno, ndipo zadziwika kuti pa ntchito ya maufulu dziko la Malawi silikuchita bwino. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Kafukufukuyu akuonesanso kuti nthambi zambiri za boma ndi zomwe zili patsogolo kuphwanyira anthu maufulu, ndipo nthambi ya polisi yatchulidwa kuti iyo imapanga nawo zimenezi. Malingana ndi nduna yoona za chilungamo mdziko muno a Charles Muhango, ati kafukufukuyu akuonesa mavuto ochuluka amene alipo mdziko muno pa nkhani ya maufulu. Poyankhulapo mlembi wamkulu wa MHRC ya Habiba Osman ati zimene zikuchitika ndi zinthu zodandaulitsa ndipo boma likuyenera kuchitapo kanthu. A Osman ati dziko la Malawi likuyenera kuonesesa kuti maufulu a anthu akutetezedwa nthawi zonse. Anthu okwana asanu ndi anayi ndomwe amwalira mu nyengo ya Krismasi. Malingana ndi ripoti la polisi, izi zikutanthauza kuti chiwerengerochi chatsika ndi 55% kuyerekeza ndi anthu 15 omwe adamwalira mu nyengo yomweyi mchaka cha 2024. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripotili limene akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Mneneri wa polisi mdziko muno Alewo Chintembo ati ngozi zokwana makumi atatu ndi zomwe zachitika mu nyengo ya Krismasi ya chaka chino. Iwo ati ngozi zachitika kuchokera usiku wa pa 24 December mpaka pa 26 December chaka chino, zomwe ndi zochuluka ndi 55% kuyerekeza ndi ngozi 19 zomwe zidachitika mu chaka cha 2024. Ku chigawo chapakati ngozi ziwiri zimene tinalembera pafapo anthu okwana 6, pamene mchigawo chakumpoto mu ngozi ziwirinso pafa anthu okwananso awiri, pamene chigawo chakumwera pa ngozi imodzi wafanso munthu mmodzi. Ngozi zambiri zikupangika chifukwa cha kusasamala kwa oyendetsa. Chintembo apempha Malawi kuzitsatira malangizo apamsewu makamaka mu nyengo ya chisangalalo. Dziko la Malawi lakhala likulembetsa ngozi zikuluzikulu nyengo ya Krismasi mzaka zambuyozi. Unduna wa zamaphunziro wati ntchito ya maphunziro aulere asukulu za sekondari kuti iyende bwino, boma likuyenera kuunika zinthu zingapo zokhudza maphunzirowa. Mfundoyi ikubwera pamene maphunziro mdziko muno akukumanabe ndi mavuto ambiri monga kuchulukana kwa ophunzira m'makalasi. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ati ngakhale dongosololi lichepese nkhani ya mavuto azachuma kwa anthu amene amalipira fizi ya ana awo, komabe boma likuyenera kuona patsogolo pa nkhani ya maphunziro mdziko muno. Iwo ati ntchito ya maphunziro aulere aku secondary school kuti ayende bwino pakufunika kuti boma liyike tsatanetsatane oyenerera zakagwiridwe ntchito ka maphunzirowa pofika mu chaka cha 2030. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la CSEC a Benedicto Kondowe ati zimenezi ndi zabwino, koma boma likufunika kuti liwonesese za mavuto ena amene nthambi ya zamaphunziro imakumana nawo mu dziko muno. Iwo ati boma likuyenera kuti liunike malipiro a aphunzitsi komanso kumanganso sukulu zina malo ovuta kufikirika. Boma la DPP lidauza mtundu wa Malawi apanda ati pakadali pano bungwe lawo likulondoloza ndondomeko zina kuti ntchito yobweretsa chimanga iyambe kumayambiriro a mwezi wa Januwale 2026. Iwo atsindika kuti akuyembekezera kuti ndondomeko yonyamula chimangayi idzatha kumapeto a mwezi wa Januwale. Mwezi wa Oktoba chaka chino boma la Malawi lidasayinira mgwirizano ndi boma la dziko la Zambia wa ndalama zokwana 137 billion kwacha kuti ligule chimanga cholemera matani 200,000, omwe cholinga chake ndi kuthandizira anthu oposa 4 miliyoni omwe adakhudzika ndi njala m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Posayidwa apa unduna za ulimi udati ndondomeko zonse zogula chimangachi zidatha, ndipo umadikira kuti umalize ndondomeko zina monga kupeza onyamula chimangachi kudzafika mdziko muno. Apolisi ku Kanengo akwanitsa kupeza galimoto imene akuba anayiba usiku wa Loweruka pa 27 December 2025 ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Ofalitsa nkhani za polisi
Gresham Ngwira wati anthu akubawa adaba galimotoyi yomwe ndi ya Modesta Kanyenda atabanso katundu wina monga kanema ya makono zoyimbira ndi masetifiketi omwe ndi kuphatikizapo a degree. Angwira ati akwanitsa kupeza galimotoyi kutsatira kafukufuku amene anachita. Angwira akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Ife titalandira uthenga tinathamangirako popeza so tinali pa ground kuchita patrols tinathamangirako kumene tinakapeza kuti anthu athawa ndithu kulowera mbali ya mtawuni, ndipo kalondolondo wathu natitengera mpaka ku Kamuzu Institute kumene mwamayi mkulu amene anali atatsala mgalimotoyi ena atathawa. Yeso ndithu anayisiya galimotoyi kuchita abandon atachita mantha kuona ife tikumutsatira, ndipo tikunena pano galimotoyi tili nayo ku office kuno, ndipo takhazikitsa kafukufuku kuti tipeze anthu achiwembu amenewa. Aluso awiri Rafael Chitsonga ndi Elivase Muyawa alowa m'manda lero ku HHI Cemetery mu mzinda wa Blantyre. Awiriwa anamwalira lachisanu ndi aluso ena atatu pa ngozi ya galimoto ku Nchewu pa ulendo wawo wopita kokayimba mu mzinda wa Lilongwe. Aluso ena atatu Vincent Mkwinda, McFarlane Banda komanso Wilfred Kapengule alowa m'manda loweruka ku Mangochi ndi ku Blantyre. Nduna ya Chinyamata, Masewero ndi Chikhalidwe ya Patricia Whiskes anali nawo pamwambo oyika m'manda aluso awiriwa. Mtolankhani wathu Sam Banda Jr. ali ndi nkhani yonse. Chisoni chinapitirira kukuta anthu mu mzinda wa Blantyre pomwe Chitsonga ndi Muyawa amalowa m'manda la Mulungu. Chitsonga ndi Muyawa anamwalira lachisanu ndi aluso ena atatu omwe analowa m'manda loweruka. Kunali mwambo kutchalichi la Assemblies kuchemusa komwe olalikira komanso ndi wonse oyankhula anaperekera umboni za luso lozama la Chitsonga. Aluso ambiri anali nawo kumwambowu kumperekeza Chitsonga, ndipo izi zinalinso chimozimozi kumwambo wa maliro wa Muyawa. Izi zinalinso chimozimozi ku HHI Cemetery komwe Chitsonga ndi Muyawa alowa m'manda. Mizimu yawo iwuse mu mtendere. Kampani ya Hilwa General Dealers yalimbikitsa makampani mdziko muno kuti awonjezere luso ndi ukatswiri pakapangidwe ka zinthu. Kampani yati izi zili ndi kuthekera kochepetsa kudalira katundu wakunja ndi kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu mdziko muno. Mkulu wa kampani a Hilwa Flavien ndiye wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakhazikitsa sopo ochapira ndi osambira watsopano. Kale pomwe walemba ripoti ili. A Flavian ati sopo watsopanoyu ndi okhalitsa, otsika mtengo komanso ofikira zofuna za makasitomala ake, pomwe ati kampani yawo ikudzika pa mpikisano ndi katundu yemwe amapangidwa kunja kwa dziko lino. Iwo anawonjezera kuti kampani yawo ikufuna kukweza chuma cha dziko lino popereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. A Biswick Ngunga anayankhula m'malo mwa Flavian. Ifeyo ngati kampani titakhala pasi taona kuti sopo amene wachulukira ndi mayiko akunja zimene zimapangisa ngati kuti ntchito chetu kuipanga export. Tinakhala pasi ndikuganiza kuti tipange sopo wa powder. Ndicho linga ngati kuti ndalama zizungulira dziko muno komanso kuti zitha kuthandiza kupanga create ntchito dziko lathu muno. Wochita zisudzo ali kichipiriro cha uwa yemwe amadziwika ndi dzina la Chipi ndi kazembe wa kampani, ndipo wati sopo watsopanoyo apititsa patsogolo ukhondo ndi kupewa matenda. Chipi wati iye ngati msangulutsi athandiza kuchemerera malondawa kugwiritsa ntchito njira zamakono monga masamba a mchezo. Masiku ano tili mu dziko la digital, anthu ambiri akuona, anthu ambiri pano ali ndi mafoni, ma TV, so kwambiri pa nthawi iyi ndikuti tichinyamula kwambiri kudzera m'mafoni, kuposta paliponse, kupereka awareness, tiziuza anthu pakhala zinthu zambiri zimene tizipereka kwa anthu achina sopo kumene kunena zonena kuti pamene tikupita kukhale zonena kuti sopo wabwera ndi chani ndi moto. Sopo wa Nubia Glycerin Vanilla yemwe ndi ogwirizana ndi matupi onse akuonjezera pa sopo osiyanasiyana yemwe kampani ya Hilwa General Dealers yakhala ikupanga. Mbusa wa mpingo wa Tantwe CCAP pansi pa sinodi ya Livingstone ya Barnet Zimba
walangiza Malawi kusangalala moyenera ponena kuti kulinso moyo chikatha chikondwerero cha Nyuwere. M'busa Zimba walankhula izi pamene mpingo wake umapereka katundu wa ndalama zokwana 600,000 kwa ogwira ntchito komanso odwala omwe agonekedwa pa chipatala cha Mitundu m'boma la Lilongwe. Zambiri mulipoti ili la Clever Mungale. Pa ulendowu mpingo wa Thanthwe CCP motsogozedwa ndi m'busa Barnett Zimba anacheza ndi anthu osiyanasiyana omwe agonekedwa mzipinda za amuna, ana ndinso amayi oyembekezera. Azimba anati mnyengo ya chikondwereroyi anthu akumbukire chikondi cha Mulungu ndipo apewe mchitidwe omwe ungaononge miyoyo yawo. Dziko la Malawi komanso ngati mipingo tikudutsa mnyengo ya chisangalalo, koma mwina kusangalala kwathu kumasiyana, ena amapyola nazo miyeso kufikira kuti mwina kutaya ndi miyoyo yomwe. Koma ifeyo ngati ya Khristu tikuwalimbikitsa kuti asangalale ndithu, koma mwa discipline, monga mwa mwambo monzikwira, kuti azafike pa mlingo wolowerera kufika pa level yoti mwina kutaya mioyo kapena kugwa m'mavuto chifukwa cha chisangalalo ayi. Cynthia Cephas ndi mmodzi mwa ogwira ntchito pa chipatalachi ndipo anati thandizoli lithandiza kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo. Thandizo lomwe talandira kwambiri litithandizira ku infection prevention chifukwa talandira zinthu monga sopo, mapero okolopera, zitithandizira kuti tikhale ndi environment ya clean nthawi zonse yomwe zikhala zokuti sizitipasa matenda kapena kuthandizira kufalitsa matenda. Mmodzi mwa omwe apindula ndi thandizoli, Amagi Mayaga, anati alimbikitsika ndi Akhristu anzawo omwe anagawana nawo mawu a Mulungu. Ndi msangalo kwambiri chifukwa mphatso zomwe talandira ndi mitundu iwiri, mphatso ya mawu ochokera m'Baibulo komanso mphatso ya chithudi yomwe ndi chakudya komanso soda. Ine ndilimbikitsa kwambiri komanso atikumbutsa kudziwa kuti nyengo inoyi timakumbukira kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. So ndaona kuti sizinandiphonye akangati ineso mawu uzimu andipeza ngakhale ndili mchipatala mwina. Akuluakulu pa chipatala cha Mitundu ati pa tsiku lokondwerera kubadwa kwa Ambuye Yesu athandiza munthu mmodzi yemwe anachita ngozi pomwe ana okwana 33 ndomwe abadwa. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi.